Qaqortumi mittarfissap pilersaarutaasumit naanerunissaa pitsaanerussasoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Naaja H. Nathanielsen naliliivoq. Taamaalilluni mittarfissaq pilersaarutaasutut 1500 meterinik takissuseqarnani 1199 meteriunissaata akuerineqarnissaa sanaartorneqarnissaalu silatusaarnerusoq naliliivoq. Altså, jeg kan jo se, at en bane på 1199 Mittarfik 1199 meteriusoq inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut ingerlanneqarnissaanut siunissamullu qulakkeerinnittumik iluaqutissaqartoq takusinnaavara. Aap, tassa nippuppugut. Aalisartup piniartullu eqqaamasilersaarutai pillugit atuakkiaq Malissuit ataanni Qanoruup naalernerani aamma tusagaqarfigissavarput. Sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qaqortumi 1500 meterimik mittarfiliorneq milliardit sinnerlugit akeqassasoq nalunaarusiami nutaami allassimavoq. Mittarfik naannerusoq 1199 meterinik takissuseqartoq mittarfimmit 1500 meterinik takissuseqartumit pitsaanerussasoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq oqarpoq. Qaqortumi mittarfissaq 1500 meteriunissaa Inatsisartunit kissaatigineqartoq 1,044 milliardit koruuninik naleqassaaq. Mittarfissaq pilersaarutaasutut 1500 meterinik takissuseqarnani 1199 meteriunissaata akuerineqarnissaa sanaartorneqarnissaalu ataatsimut silatusaarnerusoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq oqarpoq. Altså, jeg kan jo se, at en bane på 1199 Mittarfik 1199 meteriusoq inuiaqatigiit aningaasaqarnerannut ingerlanneqarnissaanut siunissamullu qulakkeerinnittumik iluaqutissaqartoq takusinnaavara. Mittarfiup 1500 meteriusup nunatta karsianut ukiuni 30-ni 292 millioner koruuninik amigartooruteqartitsilluni artukkiissasoq nalunaarusiami allaqqavoq. Mittarfiulli 1199 meteriusup sanaartorneqarnerani aningaasartuutit 854 millioner koruuniussapput. Tassanngalu 91 millioner koruuninik ukiut 30 ingerlaneranni amigartooruteqartoqassalluni. Den største overraskelse for mig er sådan set, Nalunaarusiami mittarfiup 1500 meteriusup aningaasaqarnera uannut tupaallannarnerpaavoq. Mittarfiup 1199 meteriusup pisinnaasai taamaaginnangajassapput tamatumalu saniatigut akikinnerungaatsiassalluni. Mittarfik 1500 meteri sananeqassava imaluunniit naannerussava? Nalunaarusiaq partiit tamarmik atuareermassuk oqaloqatiginissaa tullinnguuttoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq oqarpoq. Ja, altså, indtil videre, så kører jeg jo efter det, Inatsisartut har bestemt på en 1500 meter bane. Så jeg er jo Inatsisartut kissaatigisaattut tassa 1500 meteriunissaanik maannamut sulissuteqarpunga. Aammavungali Inatsisartuni Kommune Kujallermilu politikerit qanoq eqqarsaateqarnersut tusarusulluinnarpara, mittarfilli allamik takissuseqartoq kissaatigineqarneruguni qanoq ililluta aallartissinnaanerlugu takussavarput. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede maanna toqqaannartumik Messengerikkut attaveqarfigissavarput. Stine Egede, Qaqortumi mittarfissap pilersaarutaasumiit naannerutillugu 1199 meteriunissaanut siunnersuut Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimit qanoq isumaqarfigivisiuk? Tassa oqaatigissavara Inatsisartuni aalajangiussaq suli aalajangiussimaneqarpoq. Aamma taanna naalakkersuisut oqaatigisaa maluginiarneqarsinnaavoq. Taamaattumik oqaloqatiginerit suli ingerlaqqittariaqarput. Kisianni tassa uani saqqummiunneqartumik takuneqarsinnaavoq aningaasaqarnikkut qanoq inissisimasoqarnissaa ukiuni 30-ni qanoq aningaasartaqartiginissaa oqaatigineqartoq aamma maluginiagassaavoq. Taamaattumik nalilersuutissat annertuut aamma aalajangernissaq imaannaanngitsoq, ulluni piffissami aggersumi allortisoq. Kisianni tassa kommunalbestyrelsip oqariartuutaa unaavoq utaqqeqqissinnaanngilagut. Aamma utaqqisinneqaqqissagutta 1500-unissaa pillugu, sivisumik utaqqeqqissinneqaqqissagutta aningaasassaqarnera pillugu, akissaqanngilagut. Taamaattumik naaperiaanissamut kommunalbestyrelsi piareersimavoq. Kisianni oqareernittut suli 1500 aalajangiissimavarput aamma oqaloqatigiinnerit ulluni aggersuni pinissaanut naatsorsuutigivoq. Kommunalbestyrelsimi neriuutigaarsi Qaqortumi mittarfik 1500 meterinik takissuseqartoq suli piviusunngorsinnaasoq. Tamanna anguniarlugu arlaatigut iliuuseqassavisi? Tassa Paasikinnaa tulliani nuuliartussaavunga, tassanilu aningaasaqarnermut ataatsimi naalakkersuisut taavalu aamma angallannermut naalakkersuisut oqaloqatigisussaavakka. Taamaattumik taassuma kingorna qanoq paasisaqassanerlugu pissangagisorujussuuara soorunalimi. Kommunalbestyrelsimi alloriarneq tulliat taava suussava? Tassa massakkut qularnarunnaarpoq mittarfiliortoqarnissaa Qaqortumi apeqqutaaginnarpoq takissusaa qanoq ikkumaarnersoq. Taassuma tungaanut qularnaagassagut tassaasussaasut illutaqarnikkut qanoq ittunik suliaqartoqarnissaa qulakkiissallugu kiisalu aamma uagut nammineerluta aqqusernup aningaasartalersornissaanut periarfissasuunersut taakku misissorlugit ingerlaannaq aallartissavarput. Naggataatigut, tassa aamma tusagassiuutitigut nalunaarutissinni allappusi, aamma 1199 meteri aalajangiunneqassappat tusaatissatut tigussallugu. Tassunga taamatut aamma piareersimavisi? Tassa oqareernittut aningaasaqarnerup takutippagi. Ila tusagassiuutitigut nalunaarutissinni aamma allapparput uggoralugu naalakkersuisut siuliisa aningaasanik ittuartitsisimannginnerat. Taamaattoqarsimagaluarpat ullumikkut ajornanngitsunnguamik 1500 meter qularnanngitsumik sanallugu aallartereerneqartussaagaluarpoq. Kisianni ajoraluartumik pissutsit piviusut taamaapput aamma nunarsuarmi aningaasaqarniarneq piffissami kingulliit ingerlanerani nalunngilarput isikkoqartoq. Taamaattumik utaqqeqqissinnaannginnatta kinguarsaqqikkusunnginnatta kommunalbestyrelsimi taanna naapeeriittutut piareersimaffigissallugit aalajangiuppoq. Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede, qujanaq peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu. Akileraartarnermut Aqutsisoqarfiup naatsorsuineri naapertorlugit pisortanut akiitsut appariartorput, sulili innuttaasut akiitsorpassuaqarput, pisortanut akiitsut februaarip qaammataani 1,3 milliarder koruuniummata. Inuiaqatigiillu akiitsui annertunerpaagamik 2017-imi 1,7 milliarder koruuniullutik. Maannali ilanngaassivik naalakkersuisoqatigiinnit atorunnaarsinniarneqarpoq. Demokraatillu siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip naalakkersuisoqatigiit ilanngassivimmik sooq taamaatitsiniarnerannik paasiniaavoq akineqarlunilu ilanngassivimmut taarsiullugu inunnut akiitsulinnut nakarisarsiunngitsumik siunnersuisarnermik naalakkersuisut aallartitsiniartut. Neqeroorut tamanna nuna tamakkerlugu atuutsinneqalerluni annertusarneqassaaq, tamatuma peqatigisaanik akiliisitsiniartarnermik suliassaqarfiup Namminersorlutik Oqartussanit kommuninut tunniunneqarsinnaanera pillugu kommuninik oqaloqateqarnertik Naalakkersuisut ingerlateqqissavaat, aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Meeqqat 22 nunatsinni Danmarkimut 1951-imi misileraataasimasunut taarsiissuteqartoqassanersoq eqqartuussisuserisup misissortussanngorpaa. Ministeriuneq Mette Frederiksen decembarimi utoqqatserpoq. Meeraanerminni misileraataasimasut aamma taarsivigineqarsinnaanersut eqqartuussisuserisup Mads Brammingip maanna misissussavaa. Naalagaaffiup eqqartuussivimmut suliassanngortinnissaanut periarfissap taassuma misissussavai. Misileraatigineqarsimasullu suli inuusut taarsivigineqarnissaat anguniagaavoq. Coronavirusimik tunillatsissimasut nunarput tamakkerlugu maanna 49-upput. Sisimiuni tunillatsissimasunik nutaanik sisamanik ippassamit paasisaqartoqarpoq. Tunillatsissimasut kommunikkaarlugit ullumikkut imaapput: Avannaata Kommuniani ataaseq. Kommune Qeqertalimmi sisamat. Qeqqata Kommuniani 33. Kommuneqarfik Sermersuumi 11. Kommune Kujallermi tunillatsissimasoqanngilaq. Ukkusissani illu aasaq ikuallammat inuit pingasut ajunaarput. Qatserutit ajortut paasineqarmat Avannaata Kommunia aningaasaleeqqippoq. Qaanaami qatserisartoqarfissap sananeqarnissaanut aningaasaliissutinik aaneqarlutik. Uummannap nunaqarfiisa ilaanni Ukkusissani illu juunip qaammataagaa nunguilluni ikuallappoq. Ikuallanneq inuit pingasut inuunerannik naleqarpoq. Qatseriniarnermi qatserutit pumpii arlaqartut ajorsimasut taamani paasineqarpoq. Uummannap nunaqarfiini qatserutit nutarsarneqarnissaannut aningaasat 420.000 koruunit Qaanaami qatserisartoqarfissap sananeqarnissaanut aningaasaliissutaasunit aaneqarput. Massakkut kommunip immikkut aningaasaliissutaa 420.000 upalungaarsimasuninngaanniit qujaruteqaagut. Taamaaliornikkummi kommunimi nunaqarfinni qatserutaasiviit iliuuseqarfigineqarsinnaalissapput. Taavalu uagut suliassatsinnik tullinnguutissaaq sumi pisariaqartitsinerpaat malillugit agguataarniarnissaq. Ukkusissanili qatserutit ajoqutillit aaqqiivigineqareersut Isak Piatsuassonip oqaatigaa. Tassa ukkusissat eqqarsaatigalugit taamaalillutik pisoqarnerat kingorna misissuinerat aallartinnerat kingorna massakkut ukkusissani atortut tamakkiisunngornikuupput taarsimassaarulluni. Kisiannili uani nalilersuinerup ingerlanerani aamma imaassinnaavoq atortut ilaanni allanik pisariaqartitsisut. Taavalu aamma allat nalilersuinermi ilanngutissapput. Qatserutillu akikitsuunngimmata pingaarnersiuinissaq pisariaqartoq upalungaarsimanermut pisortap erseqqissaatigaa. Qatserinermut atortut akisuukassassuupput taavalu aamma nunaqarfippassuaqarluta. Kisiannili pingaarnersiuineq malillugu taakku agguassuugut taavalu ukiut tulliuttut ingerlaneranni aningaasaliissutaasartut atorluarniarsaralugit aamma sinneri isumaginiartussaassuugut. Avannaata Kommuniani illoqarfiit sisamaasuni qatserisartoqarfinni ittuusut qatserutitik qanoq innerinik aamma nalilersuitinneqarnikuusut Isak Piatsuassonip oqaatigaa. Nalilersuereermata tullinnguutissuarput aamma taakku suleqatigalugit sumi kikkullu pisariaqartitsinerusut massakkorpiaq taarsigassaasinnaasumik. Avannaata Kommunia 23-nik nunaqarfeqarpoq. Kangaatsiami atuarfitoqaq tattorliuffiuvoq oqullu ajornartorsiutaasimalluni. Tattorliunnerillu aamma oquk oqaluttuaannanngussapput. Atuarfittaassarmi aappaagu juunimi naammassineqartussatut pilersaarutaavoq. Taannalu ilinniartitsisunit atuartunillu qilanaarineqalereerpoq. Kangaatsiami atuarfittaassaq una qilanaarineqarpoq. Atuarfipput nutaanngippoq, inikilliornarlunilu klassiillu amigarlutik. Neriuppugut klassit naammattut. Taavalu erininarpoq piareernissaa. Aammalu takusinnaallunga atuarfissarsuaq piareeriartortoq assut alakkakulaarlutigu ornittarparput angajoqqaatut soorunami qilanaaqalutik meeqqatullu aamma qilanaarpugut. Kangaatsiami atuarfiata ukiuni arlaqartuni oqoqarnera ajornartorsiutaasarsimavoq. Klassillu ilaat atorunnaartariaqarsimallutik. Kisianni sila kissannera anorilu allallu peqqutaatillugit annguttarpoq sullivitsinnut. Kisianni taakkua atuartitsiviunngillat. Atuarfitoqqami oquk ajornartorsiutaalermat atuarfittaarnissaq sukataarutigineqarsimavoq. Meeqqat peqqissuunissaat pingaarnerpaatillugu sorsuutiginikuuarput taannalu aammalu atuarfittaarniarnitsinni aamma sakkut pingaarnerpaajunnikuuvoq aamma atuarfeqarnermi inatsisini allaqqasoqarami meeqqat avatangiisigissaarnissaat aamma tassani ilaaqqinnaartoq. Kangaatsiap atuarfiani ilinniartitsisut katillugit 14-iupput 70-illu sinnilaarlugit atuartuullutik. Atuarfiup oqummik ajornartorsiuteqarsimanera sulisoqarnikkut aamma sunniuteqarnerluttarsimavoq. Ornigineqarpallaarneq ajorpoq suliffissatut ilinniartitsissutigut taarseraaffiulaartorujuuvoq, ilaatigut aamma atorfinikkaluartut sapertaramikku peqqissutertillu aamma illersorlugu suliffigiinnarsinnaanagu. Ilimagilluinnarparalu aamma orniginartinneqassasoq atuarfik una kusanaqigami pissutsinik malinnaangaatsiartumik atuarfittaartussanngorluta. Atuarfittaassarlu aappaagu juunimi naammassineqarpat ilinniartitsissutit soorlu pinngortitalerineq fysikkilu ukiuni arlalinni ilinniartitsissutigineqarsimanngitsut periarfissaalissapput. Atuarfittaassarlu naammassippat ilinniartitsisut aalakkaalernissaat neriuutigineqarpoq. Neriuppunga ilinniartitsisut sungiusimanerusagut nikerissanngitsut. Kangaatsiami atuarfittaassaq 65 millioner koruunit missaannik akeqartussaavoq, Namminersorlutik Oqartussanit 13,4 millioner koruunit aningaasaliissutigineqarlutik. Atuarfittaassamik KJ Greenland A/S sanaartortuuvoq. Spaniami sumiiffinni arlalinni piffissami kingullermi siallingaatsiarpoq. Tamatumalu kingunerisaanik illoqarfiit ilaanni qarsutsinersuaqarluni. Alcanarimi aamma sialussuarmat sialuk kuunnguuttoq assilisani uani takusinnaavarput. Se revienta la porta. Qarsutsinerup kingunerisaanik inuit tuusintilikkuutaat najugaqarfii aamma innaallagiaarupput. Alcanarimilu biilit, orpiit pequtillu ilaatigut kuugussaammata inuppassuit biiliminni, illuminni tammaarsimaffimminniilluunniit ingerlariaqqissinnaajunnaartut ullup ingerlanerani annaanniarneqartariaqarsimapput. Frankrigimi 65-ileereersimasut imaluunniit nappaateqartut covid-19-imut akiuussuserneqaqqittussanngorput. Coronavirusip Delta-variantimik taaneqartartup tuniluunnera piareersimaffiginiarlugu qaammatit arfinillit imaluunniit piffissap sivisunerusup matuma siorna tamakkiisumik akiuussuserneqarsimasut akiuussuserneqaqqittussanngorput. En fait, avec le temps, Timimi akiuussutissaq piffissap ingerlanerani soorlu qaammatit arfinillit ingerlareernerini annikilliartortarpoq. Taamaammat peqqissutsikkut aarlerinartorsiortuniittut akiuussusersoqqinniarpagut. Frankrigimi akiuussuserneqaqqinnissamut neqeroorfigineqartussat 18 millionit missaanniittut peqqissutsimut ministereqarfiup naatsorsuutigaa. Aalisartut piniartullu inuunerat qanoq oqaluttuassartaqarpa? Atuagaq una Malissuit ataanni Atuakkiortuata Sisimiormiup Marius Olsenip nammineq aalisartutut piniartutullu eqqaamasilersaarutini atuakkiarai. Utoqqalilluni angalarpiarunnaarami pisimasut allattortarsimasani misissuataaramigit atuakkiorniarluni aalajangersimavoq. 75-inik ukiulik atuakkamik saqqummersitseqqammertoq pulaarparput. Imaatigut inuussutissarsiuteqatigisimasat sannut imarsuarmi iliveqalersimasut. Atuagaq Malissuit ataanni aalisartut piniartullu eqqaamasilersaarutai atuakkiortuata qimerlualaarpaa. Atuagaq 96-inik quppernilik piffissaqartilluni saqqummersikkusussimavaa. Nunatta inuussutissarsiutaassaannersaat aalisarneruvoq. Annertunerusumik taakkunannga atuisorpiaasut aalisartut saqqummerneq ajorput. Saqqummiunneqarnerlu ajorlutik. Ullup anorersuarujussuarfiup aqaguani paasinarpoq. Paararsuup kujatatungaani, paatungaani angallataat kivisimasoq. Atuakkap saqqaani assiliaq takuneqarsinnaavoq imaani ajunaarsimasunut eqqaassutaasartoq sanningasoq ammalortulik. Aalisartutut piniartutullu inuuneq inuunermik akeqarsinnaasoq ilaatigut aamma oqaluttuarineqarpoq. Aalisartunngoratta uagut piniartunngorlutalu uagut ilaqutariinni. Ataatatta ilisimatissimavaatigut eqqaamassagipput imarsuaq tunisisartoq tassa aalisakkanik allanik pisassanik tulluarluni. Kisianni aamma eqqaamassagipput imarsuaq tigusisartoq. Tassa ilaatigut tikinngitsoortoqartarpoq, ajunaartoqartarpoq. Tassa tamakku taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq imaaliallaannarluni nunarput taamatut imaannak inuussutissarsiuteqartillugu. Kisiannilu aamma angerfigisimasariaqarpoq, piareersimaffigisariaqarlunilu sukkuttuunik aamma tamanna pisinnaavoq. Marius Olsenip meeraanini asanilernini ilaqutariinneq aalisartutut piniartutullu inuuneq misigisaqarfiusimaqasoq atuakkiamini allaaseraa. Aalisartutut piniartutullu inuusimasut oqaluttuassarpassui iluatigisarsimavai. Ilisimasarpassuit, aalisartut utoqqalisu ilisimasarpassuit tammaraannartut nunatsinni iluatinnaraluartut arlaatigut saqqummersiniaqqullugit imaluunniit immiussisillugit oqaluttuarlutik pisaqqullugit ikiussigakkit. Kisianni ajoraluartumik aalisartut utoqqaat tamakkua tunuarsimaartarsimapput. Tunuarsimaarnerminnilu tunuarsimaarnerilu pissutaallutik inortortarsimavugut. Taamaattullu qaangiussuinnarsimapput. Taamaattumillu uanga massakkut utoqqaliartorninni eqqarsaatigilersimavara immaqa uanga aallartikkuma taamaattut saqqummertartut amerlanerulissapput. Taamaaliinnarpara. Qanorooq naanialissavarput, tamannali pitinnagu eqqaasitsissutigissavara Naalakkersuisut nunatsinni decembarip ulluisa 31-ata tungaanut ammaajartuaarnissamut pilersaarutertik tusagassiortunik aqagu nalunaaqutaq ataatsiniit katersortitsinerminni saqqummiutissammatigit. Tamanna kalaallisut KNR1-ikkut isiginnaarsinnaavat, danskisullu KNR2-kkut isiginnaarneqarsinnaalluni. Unnussiorluarisi.